An ranggo nimo, saman? Ranggo. Waray pa. Waray pa? Waray. Oh. Butay na ranggo yana. Ano bang karuyag nimo ranggo? Oh, ranggo. Kamo na la magngaran, ano ranggo? Kusog ito, pusil, kusog. Kusog dito. An buto? Oo. Ay, magasin. Adi man, oh. Ay, pitikan. Adi man. Very good. Sige, approve na. Okay, tapos isa pa, isa pa. Isang porma, ibang porma. Siguro ito, siguro ito. Ayaw ngadi. Ayaw, iba. Umigo. Birik ngadi, birik. Ngadi, suwat. Ayaw to. Patay kita ini. Ayaw, patay, ayaw. Ngadto. Oh, ngadto atubang, ngadto atubang. Ngadto na. Oh. Siguro ito. Uy. Siguro ito ba para makita ba porma? Hey, siwit. Man, ngadi, ngadi, tutok, ngadi, tutok. Siwit. Oh. Ayaw, ngadto. Ngadto, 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 ngadto. Ayaw. Da, tadunga ira, tadunga. Dito, dito. Oh, tadunga ira, tadunga. Diri na, okay na to. Ayos na. Daw.